אַ דאַנק, משהלע. זייער פֿײַן. שלום עליכם, אונדזערע טײַערע חבֿרים. איך הייס משהלע, איך קום צו אײַך פֿון מיאַמי ביטש. און עס איז מיר אַ פֿאַרגעניגן, אַ גרויסער פֿאַרגעניגן צו זײַן אײַער קאָנפֿעראַנסיע אויף דעם חודש ייִדיש אָפֿענער מיק קאַפֿע. Hello, our dear friends. My name is Moishele. I'm coming to you from Miami Beach, and it is my pleasure to be your MC at this month's Yiddish Open Mic Cafe. איך וויל אײַך אַלע זייער האַרציק באַגריסט. און דאָס איז אונדזער 40סטן ייִדישער אָפֿענער מיקראָפֿאָן קאַפֿע, דעם 17. Online. So this is our 40th Yiddish Open Mic Cafe, 17th online. און איך וויל אָנהייבן, אַז מיר זאָלן אַלע עפֿענען די מיקראָפֿאָנען און אַפּלאָדירן די אָרגאַניזאַטאָרן, ווײַל דאָס איז אַ גרויסע אַרבעט. אַז זיי, yeah, let's open our microphones and applaud our organizers. דאָס איז אַ גרויסער אויפֿטו, דאָס איז אַ גרויסער אויפֿטו, אַז, אַז, אַז ניט קוקנדיק אויף די מגפֿה, זיי זענען ווײַטער געגאַנגען און דאָס פֿאָדערט אַ סך האָרעוואַניע און אַרבעט און איך מיין, אַז דאָס, דאָס קומט זיי אָן אַ גרויסן האַרציקן דאַנק און מזל טובֿ. So that is, this is a great accomplishment that despite the pandemic, they kept going with this. It's a lot of work and they put a lot of effort into it. So I think they deserve a real big round of applause. So let's applaud one more time. Why not? Come on. Bravo! יאָ. גוט, איז לאָמיר, לאָמיר באַלד אָנהייבן. איך מיין, אַז ביילע וויל זאָגן אַ פּאָר ווערטער. אמת? Oh. Okay. So, אַלע וויסן, וואָס איז געשען אין אַפֿגאַניסטאַן און די פֿאַרייִשטער מצבֿ פֿון די פּליטים, וואָס זענען געווען פּרעסירט פֿון אונדזערע רעגירונגען. מיר מאַכן אַ שותּפֿות החודש מיט J-COR, ייִדיש, ייִדישער ראַט פֿאַר ראַסע־גלײַכקייט, וואָס האָבן אַ דרינגענדיקע פֿאַרלאַנג, און דאָס איז אַ זייער לאַנגע דיסקוסיע אויף Facebook געווען, פֿאַר אַפֿגאַנער פּליטים צונויפֿמאַכן צדקה. סוכּות. סוכּות דערמאָנען מיר דעם האַרץ פֿון פֿרעמדע, ווײַל מיר זענען געווען פֿרעמדע אין מצרים. אַ סוכּה איז אַ סימבאָל פֿון דעם לעבן פֿון אַ נאַוואַנאַדיקער. העלפֿן זיי די פּליטים פֿון אַפֿגאַניסטאַן צו זײַן וואַרעם און בשלום אין זייערע נײַע היים אין דעם קומענדיקן ווינטער. און מיר האָבן געטיילט דער לינק, יאָ, דאָ אין chat. דאָס איז דער הײַנט פֿון giveasyoulive.com. מיר האָבן שוין געהאַט עפּעס פֿון 25, 70 אָדער 76, איך מיין, פֿונט. So, איך האָף, אַז דו קענסט העלפֿן. אַ דאַנק אַלע, אַ דאַנק. שיינעם דאַנק, ביילע. יאָ, לאָמיר זײַן אַלע ברייטהאַרציק. דאָס איז זייער אַ שיינע, ווי זאָגט מען דאָס, אַ שיינע צדקה. Yeah, let's all be generous. It's a very nice charity. לאָמיר באַלד אָנהייבן, לאָמיר הייבן תּיכּף, יאָ, מיט אַבֿרהם ליכטנבוים. אַבֿרהם ליכטנבוים איז דער עקזעקוטיוו־דירעקטאָר פֿון ייִוואָ אין בוענאָס אײַרעס און איז גוט באַקאַנט אויף דער ייִדישער גאַס ווי אַ פּרעכטיקער לערער פֿון ליטעראַטור און אַן אַקטיווער קולטור־טוער בײַ זיך אין לאַנד. צו זײַנע, אויף זײַנע לעקציעס הערן סטודענטן פֿון אַ סך זומער־פּראָגראַמען דורכגעפֿירט אין ווילנע, פּאַריז, ניו־יאָרק און אַנדערע אייראָפּעיִשע שטעט. לעצטנס קען מען אים הערן אויף די ווירטועלע לעקציעס, געפֿירט דורך אַרבעטער־רינג, און ער האָט אויך אָנגעהויבן לעקציעס דורך ייִוואָ, גלייב איך. און ער באָט אָן אַ סך ניוואָען פֿון קורסן אויף, אויף ייִוואָס, אויף ייִוואָ לעקציעס. So Avram Lichtenboim is the executive director of YIVO in Buenos Aires, and he is a very well-known, he's very well known on the Yiddish street in Yiddish land as a wonderful teacher of literature and active, an active member of the קולטור, ווי זאָגט מען אויף ענגליש, an activist, let's say, an activist in the community in his home country. Students from all over the world have participated in his lessons and summer programs. That have taken place in Vilna, Paris, New York, and other European countries. You can now participate in his virtual lessons offered by the Arbeter Ring, and he has recently began his own courses through YIVO, I believe, Yiddish courses, and so you can also be taught by him there. Let's give a round of applause for Avram Lichtenboim. כ'האב נאך גארנישט געזאגט, וואס פליעסקעט דיר? א שיינעם דאנק מוישעלע און א גוט יום טוב טייערע פריינט. איך וואלט זיך געוואלט טיילן מיט אייך מיט אייניגע געדאנקען וועגן יום טוב סוכות. ווי איר זעט זיצן מיר אין א ווירטועלער סוכה, און מיר ווייסן אז מיר זיצן אין סוכה ווייל אזוי האבן מיר געוואוינט אין מדבר ווען מיר זענען ארויס פון מצרים. אבער לאמיר זיך פארטראכטן אפאר מינוט. ווי קען מעגליך זיין אז אין מדבר זאל מען וואוינען אין א סוכה וואס האט נישט קיין דאך נאר מען באדעקט עס מיט גרינסן מיט סכך, מען מוז זען די שטערנס דורכן דאך, די ווענטלעך זענען מיט שפארונעס, ווי קען דאס זיין? אברהם, אברהם, לאז מיך איבערזעצן אויף ענגליש אביסל, יא? גוט. Okay, I'd like to welcome you all here. As you know, we're here. I'm here sitting in my sukkah, and I would like to share with you a few thoughts about sukkah. As you know, sukkah was something that we sat in the desert when we left Egypt, and so we have to think, while we sit in the sukkah with its four walls and its roof made of סכך, and we are able to see the stars. יא, ווייטער. דאס איז געשריבן דא אין ענגליש. אה, יא? דו קענסט נישט זען? אה, יא, ס'איז אמת, אנטשולדיגט מיר. יא, אנטשולדיגט מיר. איך בין א געהארכזאמער, איך וועל טון וואס מען וועט מיך הייסן. איז סוכות א מיסטעריע. אינטערעסאנט אז דער אידישער לוח איז באזירט אויף דער באפרייאונג פון מצרים. און דא איז פאראן א לאגיק. שקלאפן זענען מיר געווען. די פראגע איז, צי מיר האבן געבויט פיראמידן. און מיר האבן געהאט געלט, אויף ווען מיר זענען ארויס פון מצרים, מיטנעמען דאס גאלד און אין סאמע מדבר אויפבויען א גאלדענעם אקס. אבער דאס איז מעשה. און מעשה איז ווי א חלום. ס'האט נישט קיין אנהייב, ס'האט נישט קיין סוף. ס'איז בלויז אינטערפרעטאציע. און ביי אידן, ווען מען לערנט תורה, איז וויכטיג מחדש צו זיין, ברענגען נייע אינטערפרעטאציעס. דאס קענסטו איבערזעצן, משה, אויב דו ווילסט, ווייל ס'איז נישטא אין דער איבערזעצונג. איך האב זיך נישט אויפגעפאסט, וואס דו האסט געזאגט. גיי ווייטער. נישט וויכטיג. איז אלץ האט צו טון מיט דער באפרייאונג פון מצרים, פסח, שבועות, סוכות, ווייל דאס איז דער אנהייב פון דער אידישער געשיכטע, זיך באפרייען פון דער אידעאלאגיע פון מצרים. אבער פארוואס סוכות האט אריינגעפירט דעם געדאנק, אז אזוי האט מען געוואוינט אין מדבר? מיר זענען דאך געווען צווישן גויים, און דאס איז די מיסטעריע פון דער סוכה. דער פרימיטיווער מענטש מיט טויזנטער יארן צוריק איז געווען א נע ונד. ער האט נישט געהאט קיין סטאבילע דירה. ווען ער האט אנגעהויבן צו באהערשן די נאטור און די אגריקולטור און האט געקענט זיך באזארגן מיט עסן דורך ווייץ און אנדערע סעריאלן, האט ער באשטימט צו וואוינען אין א דירה. אבער נאך טויזנטער יארן פון ארומוואנדערן האט ער מורא געהאט צו וואוינען אין דירות, ווייל די דירה איז א נאווינע, א נייע זאך, האבן די פאגאנען, כדי צו באקעמפן די מורא, מקריב געווען זייער ערשט געבוירן קינד. און אונזער אברהם אבינו האט אויך געפרואווט מקריב זיין יצחק'ן, אבער אדער גאט האט אים באלויכטן אדער ער האט זיך רעבעלירט, און גאט צו דאנק יצחק בלייבט ביים לעבן, און אנשטאט א קרבן פון א קינד האט מען מקריב געווען א ציגעלע, א שעפעלע, און געשאפן אונזערע מזוזות וואס פארבייטן דעם מענטשליכן קרבן. וואס האבן די פאגאנען געמאכט מיטן קרבן? אים באערדיגט ביי דער שוועל פון דער שטוב, און דאס האט אים פארטיידיגט. מיר זענען אנטי-פאגאנען. מיר מוזן שטיין אויפן שוועל, קושן די מזוזה און אריינגיין. ווען מען האט געבויט דעם בית המקדש האט מען געשטעלט וועכטערס כדי אידן ווען זיי קומען אריין אין בית המקדש זאלן נישט איבערהיפערן די שוועל ווי די גוים טוען דאס, און אזוי האבן מיר געשאפן דעם הומאניזם, מיר רעספעקטירן דאס לעבן פון מענטשן. און גיט א קוק ווי אינטערעסאנט, אלע ימים טובים זענען פרייליכע ימים טובים, פסח, שבועות, סוכות, אבער די תורה שרייבט דריי מאל אין ספר דברים און אין ויקרא, ושמחת בחגך, פריי זיך אין דעם יום טוב, און דער גרעסטער יום טוב פון פרייד איז סוכות, ווייל מיר פרייען זיך וואס מיר רעספעקטירן דעם הומאניזם, דאס לעבן פון מענטשן. אבער פארוואס וואוינען מיר אין סוכה? ווייל דער איד האט נאך מורא געהאט פארן ווינט, האבן אונזערע חכמים באשטימט אז ווען עס קומען די ווינטן, און דאס איז די צייט פון יאר, לאמיר ארויסגיין פון דער שטוב, זיך פרייען מיט אונזער פרייד פון הומאניזם, און פארבעטן ספעציעלע געסט, די אושפיזין, אונזערע געסט וואס וועלן אונז פארטיידיגן פון אונזער מורא פארן ווינט. און געדענקט, אויף אידיש און אין די אידישע שפראכן, ווינט און רוח, spirit, איז דאס זעלביגע ווארט. דער מענטש, דער פרימיטיווער מענטש, דער איד איז אויך געווען א מענטש, האט מורא געהאט פארן ווינט. דעריבער זענען מיר ארויס פון שטוב, זיך געפרייט מיט אונזער הומאניזם, מיט דער נאטור, און פארבעטן גרויסע פערזענליכקייטן פון אונזער טראדיציע, אברהם, יצחק, יעקב, משה, אהרן, שלמה, זיי זאלן אונז באשיצן אין די אוונט שעה'ן. און דער עיקר איז, ווען מיר אנאליזירן די שפראך, דארפן מיר אויך בייטראגן צו דעם געדאנק פון יום טוב. אויף אידיש זאגט מען, ער זיצט ווי א יוון אין סוכה. וואס מיינט א יוון? בדרך כלל זעצט מען דאס איבער ווי א Greek, ווי א גריך. פאלש! יוון איז אין דעם קריפּטישן לשון פֿון ייִדן אין מיזרח-אייראָפּע, דאָס וואָרט גוי קענען אַלע, אַפֿילו סלאַוון. האָבן מיר געמאַכט, ער זיצט ווי אַ יוון, ווי אַ יוואַן, ווײַל מיר האָבן גערופֿן די גויים יוון, און די גויים האָבן אונדז גערופֿן מאָשקע. איז זיצן ווי אַ יוון אין אַ סוכּה מיינט זיצן אין סוכּה און נישט פֿאַרשטיין דעם געדאַנק פֿון דער סוכּה. און דער געדאַנק פֿון דער סוכּה איז זיך פֿרייען וואָס מיר זײַנען ייִדן וואָס רעספּעקטירן דאָס לעבן, און ווער עס פֿאַרשטייט נישט זיצט ווי אַ יוון אין אַ סוכּה, און מיר דאַרפֿן אים דערקלערן, ווײַל ווער עס פֿאַרשטייט נישט ייִדישקייט קען נישט פֿאַרשטיין אונדזער שׂימחה. און אונדזער פּאָעט, אַ פֿאָלקס-פּאָעט, אַבֿרהם רייזען, האָט אפֿשר אָנגעשריבן דאָס פּאָפּולערסטע ליד געווידמעט סוכּות, מיט אַ קלאַסישער מעלאָדיע פֿון אַלטן ייִדישן פֿאָלקלאָר. און איר קענט זיכער דאָס לידל אַ סוכּה אַ קליינע, פֿון ברעטער געמיינע. און אין דעם פּשוטן ליד געפֿינט איר דעם געדאַנק פֿון דעם סימבאָל פֿון אונדזער סוכּה, דאָס הייסט די צײַטווײַליקייט און געניסן, דאָס איז אַ מין אָנהייב פֿון דעם פּאָסטמאָדערנעם ייִדישן העדאָניזם, לאָמיר זיך פֿרייען וואָס מיר זײַנען ייִדן, לאָמיר זיך פֿרייען וואָס מיר רעספּעקטירן דעם מענטשנס לעבן, און לאָמיר זיך פֿרייען וואָס מיר קענען מיט אונדזער אייגענער אַרבעט זיך באַשעפֿטיקן. זײַט אַלע באַגריסט און לאָמיר זיך ווינטשן אַ גוט קוויטל, הושענא רבה באַקומען מיר דעם דעפֿיניטיוון קוויטל, און לאָמיר זיך ווײַטער פֿרייען מיט אונדזערע ימים-טובֿים, און אַ שיינעם דאַנק פֿאַר דער פֿאַרבעטונג און זיך קענען טיילן מיט אונדזערע געדאַנקען. זײַט אַלע באַגריסט. שיינעם דאַנק, אַבֿרהם, פֿאַר דײַן חכמה און דײַן אויסטרעטונג. דאָס איז געווען זייער שיין, וווּנדערלעך צו האָבן אַזאַ חשובֿער גאַסט. אונדזער נאָענטסטער גאַסט איז Jane Pepler. זי איז אַ פֿאָרשער און אַ זינגער פֿון פֿאַרגעסענע לידער. און זי האָט אַרויסגעגעבן צוויי קאָלעקציעס אויף ייִדיש, Tin Pan Alley Lieders אויף bandcamp.com. און זי פֿאַרווײַלט עולמס איבער דער גאַנצער וועלט מיט אירע אויפֿטרעטן פֿון לידער. Our next guest, thank you to our distinguished guest, Avram Lichtenboim. That was very beautiful. Our next guest is Jane Pepler. She is a researcher and a singer of forgotten songs. She's also published or she's published a collection of Yiddish songs, Tin Pan Alley songs, on bandcamp.com, and she entertains audiences all over the world with her wonderful songs. אַ גרויסן דאַנק. אין פֿלוג האָב איך געמיינט, אַז די clockmakers האָבן געמאַכט זייגערס, אָבער ניין, זיי נייען מאַטלס. מאָריס רונד האָט די ייִדישע ווערטער פֿאַרפֿאַסט. I originally thought this song was about clockmakers, but no, it's cloak makers. Morris Rund wrote the Yiddish words. ווײַטער. מאָריס רונדס ליד באַזינגט דעם סטרײַק פֿון 1910, וואָס מע האָט עס אָנגערופֿן The Great Revolt. 50.000 מוידן האָבן די אַרבעט געוואַרגט. אַ יאָר שפּעטער האָבן זיי נאָך אַמאָל געסטרײַקט און די bosses האָבן זיך אונטערגעגעבן. מאָריס רונד איז געווען אַ שטאָלצער מיטגליד פֿון די Kosher Bakers Union און ער שרײַבט אָפֿט וועגן באַדריקטע אַרבעטערס. So Rund's song celebrates the 1910 strike that was called the Great Revolt, when it's incredible, 50,000 workers who were mostly quite young women walked off the job. A year later, there was the shirtwaist strike, and after that, the bosses gave in. Rund was a proud member of Local 101, the Kosher Bakers Union, and he often wrote about oppressed working people. ווײַטער. רונד האט באנוצט די מעלאדיע פון Take a Car וואס מען קען עס הערן אויף YouTube. So this melody of Take a Car you can hear on YouTube, sung by the famous half-ton duo, Collins and Harlan. All right, take it away. באקאנט איז יעדן פון קינד ביזן זיידן דער סטרייק וואס האט זיך געמאכט, די cloak makers פילע, די בראווע די שטילע, געסטרייקט האבן זיי וואכן אכט, זייער שמערצן און ווייען און יאמער געשרייען האט מען יארן לאנג ניט געהערט, און פלוצינג הוריי פאר דעם פינפטן July, א סטרייק האבן זיי גאר דערקלערט, יא דער סטרייק, יא דער סטרייק, דער גרויסער cloak maker סטרייק, געקאסט פיל געלט האט א יעדן באלעבאס, עס ענדע געבליבן זענען זיי מיט א נאז, יא דער סטרייק, יא דער סטרייק, געדויערט האט ער אכט וואכן צייט, די bosses association האט געקריגן vacation, יא דורך דעם cloak maker סטרייק. געקעמפט האט א יעדער פון קליין גרויס כסדר ווי ריזן זיך אלע געשטעלט, קעפ פיל געשפאלטן און דאך אויסגעהאלטן, געזיגט ווי דער גרעסטער העלד. שרעקליך געליטן פון די פאראזיטן האט איר cloak maker א צייט, ביז ענדליך דער קריג האט געפירט צו א זיג און פון שקלאפהייט אייך באפרייט. יא דער סטרייק, יא דער סטרייק, דער גרויסער cloak maker סטרייק, געקאסט פיל געלט האט א יעדן באלעבאס, עס ענדע געבליבן זענען זיי מיט א נאז, יא דער סטרייק, יא דער סטרייק, געדויערט האט ער אכט וואכן צייט, די bosses association האט געקריגן vacation, יא דורך דעם cloak maker סטרייק. די bosses, די באנדע, געצייגט זייער שאנדע, האט איר יוטס cloak maker זיי. עס איז אייך געלינגען די bosses צו צווינגען אפשאפן די שקלאפעריי. יעצט ארבעטער עלענדע, פלאגענדע, קוועלענדע, געקאסט האט אייך דער זיג בלוט. דארום נעמט אייך א lesson, איר זאלט ניט פארגעסן, און אימער נאר קעמפן מיט מוט. יא דער סטרייק, יא דער סטרייק, דער גרויסער cloak maker סטרייק, געקאסט פיל געלט האט א יעדן באלעבאס, עס ענדע געבליבן זענען זיי מיט א נאז, יא דער סטרייק, יא דער סטרייק, געדויערט האט ער אכט וואכן צייט, די bosses association האט געקריגן vacation, יא דורך דעם cloak maker סטרייק, די bosses association האט געקריגן vacation, יא דורך דעם cloak maker סטרייק. בראווא! בראווא, דזשעין! הערט זיך צו, איך וויל הארציגן באדאנקען דזשעין, ווייל א ניט פאר איר וואלטן מיר זיך קיינמאל נישט באקענט מיט אזא לידער, און ס'איז ממש א פארגעניגן דאס צו הערן. So I wanna thank from the bottom of my heart Jane, because if it wasn't for her, we would never know these songs, and it's really a pleasure to listen to them. So thank you so much. א גרויסן דאנק. יא, אונזער נאענטסטער גאסט איז שמשון or סערחיו לערער. סערחיו לערער, אדער שמשון, איז אַ געבוירענער אין בוענאָס אײַרעס און איז אַן אַקטיאָר און אַ זינגער, וואָס האָט וואָס האָט וואָס שפּילט אויף ייִדיש, העברעיִש און שפּאַניש. ער איז אַ פּסיכאָלאָג און אַ פּראָפֿעסאָר אין בוענאָס אין בוענאָס אײַרעסער אוניווערסיטעט. So our next guest is Sergio or Shimshon Lehrer. He was born in Buenos Aires and is an actor and singer who has played roles in Yiddish, Hebrew, and Spanish. He is a psychologist and a professor at the Buenos Aires University. א דאנק אייך אלע פאר אייער פארבעטונג, פאר מיר איז א כבוד און א זכיה זיין מיט אייך אין די אידיש קאפע, אין דער אידיש קאפע. היינט וועל איך זינגען פאר אייך א מאדנער ליד ווייל ס'איז געשריבן פאר א משכיל, פון א משכיל, שמערקע קאטשערגינסקי, איר האט אלע געהערט פון אים, ער איז געווען א משכיל, א קאמוניסט, אבער ער האט געשריבן אזא שיינער חסידישן ליד. דאס אז איך זאל דאס זאגן אויף ענגליש. וואס הייסט זאל שוין קומען די גאולה. אנגעזאלנט אויפן הארצן מאכט מען א לחיים. און אז אומעט לאזט ניט רוען זינגען מיר א ליד. אז ס'איז ניטא קיין בראנפן מוז מען טרינקען מים, מים חיים איז דאס חיים וואס דארף נאך מער דערין. זאל שוין קומען די גאולה, זאל שוין קומען די גאולה, זאל שוין קומען די גאולה, משיח קום שוין באלד, אוי זאל שוין קומען די גאולה, זאל שוין קומען די גאולה, זאל שוין קומען די גאולה, משיח קום שוין באלד. טאנצן ביימער אין די וועלדער, שטערן אויפן הימל, ר' ישראל דער מחותן דרייט זיך אינדערמיט, ס'וועט זיך אויפכאפן משיח פון זיין טיפן דרימל, און דערהערן וועט ער אונזער תפילה'דיגע ליד. זאל שוין קומען די גאולה, זאל שוין קומען די גאולה, זאל שוין קומען די גאולה, משיח קום שוין באלד, זאל שוין קומען די גאולה, זאל שוין קומען די גאולה, זאל שוין קומען די גאולה, משיח קום שוין באלד. ס'איז א דור פון כולו חייב, זיי ניט קיין נאראנים. און פון זינדיגן משיח קומען ווען וועט אוי טאטעניו אין הימל זיי בעטן בני רחמנים צו אז משיח זאל נישט קומען אביסעלע צו שפעט, אוי עס זאל שוין קומען די גאולה, זאל שוין קומען די גאולה, זאל שוין קומען די גאולה, משיח קום שוין באלד, אוי זאל שוין קומען די גאולה, זאל שוין קומען די גאולה, זאל שוין קומען די גאולה, משיח קום שוין באלד. אוי אזוי פרעכטיג שמשון, אה דאס איז געווען וואונדערליך, אה beautiful, it was wonderful, oh my gosh. Shimshon mentioned that this is a bit of a strange song because the person who wrote it was a maskilim, a communist, Shmerke Kaczerginski, and he wrote this song about the Messiah. So wonderful. זייער שיין שמשון, א שיינעם שיינעם דאנק. אה, געווען פרעכטיג. Thank you so much. אונזער נאענטסטע, יא, א שיינעם דאנק דיר. אונזער נאענטסטער גאסט איז ברוך בלום, און דאס איז זיין דעביוט אויפן אויף דער אידישער אפענער מייק קאפע. Our next guest is Baruch Blum, and this is his debut at the Yiddish Open Mic Cafe. ער אַרבעט בײַם אַרבעטער-רינג ווי דער ייִדישער קאָאָרדינאַטאָר און ווי אַ ייִדיש-לערער. זײַן ברודער ייִדל, וואָס האָט געמאַכט די אילוסטראַציעס, איז אַ קינסטלער און אַן אילוסטראַטאָר בײַם פֿאַרלאַג קינדער־לשון. Baruch Bloom works at the Workers' Circle as Yiddish coordinator and a Yiddish teacher. His brother Yehuda, who made the illustration that you'll see, is an artist and illustrator for Kinderlashon Publications. שיינעם דאַנק. איך כאַפּ זיך אויף פֿון טרוים און דערזע דעם בוים. איך דערקען אים קוים. די בלעטער, וואָס האָבן פֿריִער מיט גרינער צאַרטקייט צוגעצויגן, קומען מיר אויס הײַנט ווי טויזנטער ברוגזע אויגן, וואָס גיבן צו וויסן, אַז די נאַטור וועט אויך מיך נישט שוינען, כּל־זמן די מענטשהייט באַעוולט אירע קרוינען. זייער שיין! ברוך, דאָס איז אַן אייגענע ליד, דאָס איז אַן אייגן ליד, וואָס דו האָסט אָנגעשריבן. Yeah. Oh, so he wrote, Baruch wrote this all, this is his own poem. זייער שיין, פּרעכטיק, wow. אַזאַ טאַלאַנט. Very great, wonderful talent. And a beautiful illustration. משהלע, יהודה איז דאָ. אַה, יהודה איז דאָ. יאָ. אַה, יהודה, זאָג אַ וואָרט. יהודה, זאָג אַ וואָרט. אָדער אַ פּאָר ווערטער. ניין. יהודה, ווילסט נישט זאָגן עפּעס? היי, דאַנק, דאַנק אײַך. יאָ. יהודה, זאָג אונדז, וואָס איז קינדער־לשון? גיך. עס איז אַ פֿאַרלאַג, וווּ מען דרוקט קינדערביכער אויף ייִדיש און ענגליש אַמאָל, מיט איבערזעצונגען און בילדער. זייער שיין. קענסט זאָגן אויף ענגליש? It's a קינדער־לשון. Kinderlashon is a publishing company, a new publisher that publishes books in Yiddish and English for young readers with usually illustrated. זייער פֿײַן, זייער פֿײַן. אַ שיינעם דאַנק, די בלום־ברידער. זייער פֿײַן. אונדזער נאָענטסטער גאַסט איז Phil Tomlinson. Tomlinson, I said that correct, yeah. Tomlinson, Phil וואוינט אין Sheffield, England און האָט אויפֿגעטרעטן און געלערנט ייִדישע לידער שוין יאָרן לאַנג. האָפֿנטלעך מיט זײַן קאַפּעליע יובל, אונדזער ספּעקטאַקל ייִדישע רעוואָלוציאָנערן, וועלן זיי באַלד אָנהייבן אויפֿטרעטן נאָך אַ מאָל, נאָך זייער געצוואונגענער רו אָדער פּויזע. Yeah. So Phil lives in Sheffield, England, and has been performing and teaching Yiddish songs for many years with his band Yovel, their show Yiddish Revolutionaries, will hopefully be able to start performing again after their enforced rest. אַ דאַנק. טײַערע חבֿרים, ערשטנס וועל איך דיר זינגען אַ ליד פֿון דעם באַרימטן מאָריס ראָזענפֿעלד. עס איז אומגעוויינטלעך, אַז עס דערציילט אונדז וועגן די טאַטעשאַפֿט. ניט אַ סך אומגעוויינטלעך, עס איז אויך אַ ליד וועגן אַרבעט און נויט. מײַן ייִנגעלע. איך האָב אַ קליינעם ייִנגעלע, אַ זונעלע גאָר פֿײַן. ווען איך דערזע אים, דאַכט זיך מיר, די גאַנצע וועלט איז מײַן. נאָר זעלטן, זעלטן זע איך אים, מײַן שענעם, ווען ער וואַכט. איך טרעף אים אימער שלאָפֿנדיק, איך זע אים נאָר בײַ נאַכט. די אַרבעט טרײַבט מיך פֿרי אַרויס און לאָזט מיך שפּעט צוריק. אוי, פֿרעמד איז מײַן אייגן קלייד, אוי, פֿרעמד מײַן קינדס אַ בליק. איך קום צעקלעמט אַהיים, אין פֿינצטערניש געהילט. מײַן בלייכע פֿרוי דערציילט מיר באַלד, ווי פֿײַן דאָס קינד זיך שפּילט. ווי זיס עס רעדט, ווי קלוג עס פֿרעגט, אָ, מאַמע, גוטע מאַמע. ווען קומט און ברענגט אַ פּעני מיר מײַן גוטער, גוטער פּאַפּע? איך שטיי בײַ זײַן געלעגערל און זע און הער און שאַ. אַ טרוים באַוועגט די ליפּעלעך, אָ, וווּ איז, וווּ איז פּאַ? איך קוש די בלויע אייגעלעך, זיי עפֿענען זיך, אָ קינד. זיי זעען מיך, זיי זעען מיך און שליסן זיך געשווינד. איך בלײַב צעווייטאָגט און צעקלעמט, פֿאַרביטערט און איך קלער, ווען דו דערוואַכסט אַ מאָל, מײַן קינד, געפֿינסטו מיך ניט מער. איך האָב אַ קליינעם ייִנגעלע, אַ זונעלע גאָר פֿײַן. ווען איך דערזע אים, דאַכט זיך מיר, די גאַנצע וועלט איז מײַן. נאָר זעלטן, זעלטן זע איך אים, מײַן שיינעם, ווען ער וואַכט. איך טרעף אים אימער שלאָפֿנדיק, איך זע אים נאָר בײַ נאַכט. So, דאָס צווייטע ליד איז אויך. זייער שיין. יאָ. דאָס צווייטע ליד איז אויך וועגן אַ טאַטע און איר קינדער. עס איז אַ ליד וועגן Ellis Island. צום באַדויערן, ס'איז אויך וועגן אונדזערע צײַט, אַ ליד וועגן די פּליטים. אַ יונגער טאַטע אײַנגעבויגן אין Ellis Island ווינט און וויי. צוויי קינדער קליינע האָט ער דערצויגן, יתומים ביידע זײַנען זיי. די מאַמע האָבן זיי פֿאַרלוירן און אַהערגעקומען מיט גרויס גרויל. פֿאַרשלאָסן איז פֿאַר זיי די טויערן, דעם טאַטן לאָזט מען צו זיי ניט. צעבראָכן, צעריסן, אָנגעוויזן ווערן הערצער דאָ פֿאַר דער טיר. אָ, ייִדן, טרערן, שוין צײַט זאָל הערן, די גאַנצע וועלט שרײַט יעצט צו דיר. לאָזט אַרײַן, לאָזט אַרײַן, האָט ניט קיין הערצער פֿון שטיין. עפֿנט די טויערן פֿון דעם גאָלדן לאַנד, איר זעט מיר אָן, העלפֿט אויס זיי אַ האַנט, לאָזט אַרײַן, לאָזט אַרײַן, צעברעכט ניט קיין הערצער, אָ ניין. די גאַנצע וועלט מענטשן וועט אײַך דערפֿאַר בענטשן, די טויערן מאַכט אויף און לאָזט אונדז אַרײַן. בראַוואָ! בראַוואָ! אוי, דאָס גאָר שיין, פיל, דאָס איז געווען גאָר שיין. אַ שיינעם דאַנק צו אונדז באַווײַזן אָט די לידער פֿון די רירנדיקע און טרויעריקע לידער פֿון די ייִדישע אַרבעטער-מאַסן און פֿון אימיגראַנטן, וואָס האָט אַ שטאַרקע שײַכות מיט דעם מצבֿ הײַנט צו טאָג. Thank you so much for bringing us these songs about the sad and the touching reality of the Jewish workers and also of immigrants from the past and what a strong connection that has with the situation today. Thank you so much. אונדזער נאָענטסטער גאַסט איז וויווי לאַקס, די גרויסע וויווי לאַקס. זי איז אַ היסטאָריקער פֿון דער ייִדישער קהילה אין דער East End פֿון לאָנדאָן. איר בוך Whitechapel Noise דערציילט אַ נײַע געשיכטע פֿון ייִדיש לאָנדאָן דורך די ייִדישע לידער וואָס זענען אַרויסגעגעבן פֿאַר דער ערשטער וועלט-מלחמה. זי איבערזעצט לאָנדאָנער ייִדישע שרײַבערס און זינגט ייִדישע לידער מיט די גרופּעס Klezmer Club און Kachanis. Vivi is a historian of the Jewish East End. Her book, Whitechapel Noise, tells a new history of Jewish London through Yiddish poems and songs written before the First World War. She translates London Yiddish writers and sings Yiddish songs with the bands Klezmer Club and Kachanis. אַ דאַנק, אַ דאַנק, משהלע, און איינס, צוויי, דרײַ, הוראַ! איך האָב אַ נײַ בוך און איך וועל לייענען אַ ביסל הײַנט פֿון דעם בוך, אָבער איך וועל לייענען אין דעם אָריגינאַל. So, one, two, three, hooray. I've just got it. Sorry, I'm terribly excited. It's a book. I'm going to read a translation. The translation will be on the screen for you, and I will read it, or a part of one, in the original. אַז דו קענסט לייענען, עס איז ערשט אַרויסגעקומען אין 1934 און דער טיטל איז אַ ביסל אַנדערש פֿון איך דאַרף אַ דירה. עס איז געווען אַלץ צוליב אַ ראַדיאָ. און שפּעטער עס איז אַרויסגענומען נאָך אַ מאָל, אַרויסגעקומען נאָך אַ מאָל. און זי האָט געביטן זייער קליינע זאַכן, אָבער זיי זענען זייער רירנדיק, די זאַכן, וואָס זי האָט געביטן אין דער מעשׂה. אַז איך וועל לעזן דער ערשטער, ווייס איך נישט, אפֿשר אַ דריטל פֿון דער מעשׂה. די מעשׂה איז באמת זייער קאָמיש, אָבער אין דער טייל עס איז אַ ביסל מער רירנדיק אפֿשר. מיר וועלן געבן אַ קוק, אפֿשר ביידע צוזאַמען. אויב איר האָט אַ דירה צו פֿאַרלאָזן און ווילט האָבן אַ שטילן, גוטן שכן, דאַן נעמט מיך אַרײַן. איך זאָג אײַך צו, אַז איר וועט קיין חרטה ניט האָבן. און אויב איר ווילט דווקא אַ שכן אָן קינדער, קען איך אײַך פֿאַרזיכערן, אַז מײַנע זענען רוחות, נישט קיין קינדער. איך וויל אויך, אַז איר זאָלט וויסן, אַז איך קריג זיך נישט מיט די שכנים. האָב נישט קיין ניימאַשין, קיין טעלעפֿאָן, קיין פּיאַנע, קיין רעפֿריגעראַטאָר, קיין לאָדזשער און קיין דינסט. איך האָדעווע נישט קיין קעץ, קיין הינט און קיין הינער. צו מיר קומען נישט קיין מענטשן, אַחוץ עטלעכע פֿרײַנד, וועלכע ווילן זען, וואָס בײַ מיר אין שטוב קומט פֿאָר, כּדי צו קענען מיר באַרעדן. בײַ אונדז איז שטיל, רואיק, מחיה. אָט אַזעלכע מענטשן זענען מיר שוין. און מיט די אַלע מעלות האָב איך נישט קיין מזל צו קיין דירה. פֿון מײַן לעצטע flat האָט מען מיך פּשוט אַרויסגעוואָרפֿן און געשען איז עס צוליב אַ קלייניקייט, וועגן וועלכע עס איז פּשוט נישט ווערט איבערצורעדן. און די קלייניקייט איז דער ראַדיאָ. ווילט איר דאַן מן הסתּם ווייסט ווי אַזוי דאָס איז געשען, וועל איך אײַך דערציילן. אַזוי ווי עס האָבן זיך אָנגעהויבן צוצורוקן די לאַנגע, קאַלטע, פֿינצטערע ווינטער-נעכט, איז מיר געוואָרן קאַלעמוטנע אויפֿן האַרצן און טרויעריק אויף דער נשמה. די קינדער מײַנע פֿלעגן באַלד נאָך supper אַנטרונען ווערן, און איך בין געבליבן זיצן איינע אַליין אין שטוב מיט די פֿיר ווענט, עלנט ווי אַ שטיין, פּונקט ווי איך וואָלט קיינעם נישט געהאַט אויף דער וועלט. נו, האָב איך נישט געוווּסט וואָס צו טוען מיט זיך. לעזן האָב איך נישט געקענט, מחמת איך וואַרט שוין גאַנצע 6 מאָנאַטן אויף מײַנע גלעזער, וועלכע איך דאַרף קריגן אָן געלט. אויסרעדן אַ וואָרט איז נישטאָ מיט וועמען. פֿלעג איך אַזוי זיצן אַליין גאַנצע אָוונטן, באַטראַכטן מײַן ביטערן מזל און גיסן טײַכן טרערן אויף אַלע טויטע מיטגלידער פֿון מײַן משפּחה, ביז איך בין קראַנק געוואָרן אויף מײַנע נערוון, אויפֿגעהערט שלאָפֿן, עסן און געוואָרן שוואַכער אין די כּוחות. איך בין אַוועק צום דאָקטער, און ווען איך האָב אים איבערגעגעבן מײַן קראַנקייט און ער האָט זיך דערוווּסט פֿון וואַנען עס נעמט זיך, האָט ער מיך געגעבן אַן עצה און מיר געהייסן קויפֿן אַ ראַדיאָ. ערשטנס, האָט ער מיר געגעבן צו פֿאַרשטיין, אַז מיט אַ ראַדיאָ וועל איך נישט זײַן אַליין אין שטוב. צווייטנס, אַז איך וועל זיך צוהערן צו דער מוזיק, וועט מיר ווערן פֿריילעכער אויפֿן האַרצן און בעסער אויף די נערוון. עס איז מיר אַפֿילו נישט אָנגעקומען אַזוי גרינג, ווײַל די פֿאַרדינסטן זענען הײַנט נישט ווי אַמאָל. אָבער וואָס טוט נישט אַ מענטש פֿאַר זײַן געזונט? האָב איך זיך אָנגעשטרענגט, צונויפֿגענומען די לעצטע פּאָר פֿונט און געקויפֿט אַ ראַדיאָ. די ערשטע צײַטן איז טאַקע געווען אַ פֿאַרגעניגן אין שטוב, און איך האָב געבענטשט דעם דאָקטער פֿאַר זײַן קלוגע עצה. ווען מײַנע צוויי מזיקים זענען אין אָוונט אַוועק פֿון הויז, בין איך מיר געזעסן און מיט אינטערעס זיך צוגעהערט צום פּראָגראַם. די נײַעס האָב איך אַפֿילו נישט אַזוי גוט פֿאַרשטאַנען, אָבער איך האָב זיך אָנגעשטויסן. דערפֿאַר האָב איך געהאַט גרויס פֿאַרגעניגן פֿון די מוזיק, איבערהויפּט פֿון די לידלעך, נאָר צום בעסטן זענען מיר געפֿעלן די אָפּעראַס. איך פֿלעג זיך אײַנהערן מיט אַזוי פֿיל אינטערעס, אַז נישט איין מאָל פֿלעג איך פֿון זיסקייט אַנטשלאָפֿן ווערן. דערפֿאַר האָב איך זיך אויפֿגעכאַפּט, ווען איינער אַ זינגער האָט געזונגען אלי, אלי און מײַן ייִדישע מאַמע, אָט בײַ דעם ליד פֿלעג איך זיך גוט אויסוויינען. עס האָט מיך דערמאָנט אין מײַנע קינדער-יאָרן און אין מײַן אַלטער מאַמעס דאָ אין מײַן אַלטער מאַמען דאָרט אויף יענער זײַט ים. הכּלל, מיר איז געווען גוט ווי די וועלט, און מײַנע נערוון זענען שטאַרקער געוואָרן ווי פֿון דער בעסטער מעדיצין. מאַכט זיך אָבער אַן אומגליק. דאַרף מײַן טאָכטער באַקומען די פֿלו. קען זי נישט גיין צו די אַרבעט, ווערט אַ שטוב-מענטש, און פֿון דאַן אָן, אוי-אוי-אוי, האָבן זיך אָנגעהויבן מײַנע צרות. איך בין געוואָרן דעם ראַדיאָ אַ דם-שׂונא און פֿאַרשטעלט יאָרן דעם, וואָס האָט אים אויסגעטראַכט. אַזוי ווי זי האָט אָנגעהויבן אַרומגיין אויף די פֿיס, האָט זי זיך גלײַך גענומען צו דער כּלי און אָנגעהויבן דרייען אויף אַלע זײַטן. איך האָב קיין דעה נישט. איך קען רעדן פֿון הײַנט ביז מאָרגן און זי טוט דאָס איריקע. הערט זי אַמאָל אַ שטיקל ייִדיש מוזיק, איז עס בײַ איר סם-המוות. בעת איך זיך בײַ איר סטײַטש, לאָז הערן אַ ייִדיש שטיקל, עס צעגייט דאָס אין יעדן אבֿר. זאָגט זי, מען דאַרף נישט. איך, זאָגט זי, בין שױן גענוג יאָרן אין ענגלאַנד און עס איז שױן צײַט דאָס ייִדיש צו פֿאַרגעסן, און דרײט װײַטער. אַז אױב דו װילסט קענען װאָס װעט געשען. אַ דאַנק. שיינעם דאנק וויבי, אוי, און א גרויסן, א גרויסן מזל טוב אויף דיין נייעם, אויף דיין נייעם בוך, און אזוי שיין פארגעליינט מיט אזויפיל געפיל, אזוי דו ביסט טאקע אן אקטריסע, thank you. Congratulations, Vivi, on your new book. And that was such a beautiful reading with so much feeling in it. אַך, זייער שיין. Okay, אַזוינס און אַזעלכעס. איך ווייס נישט, וואָס דאָס איז, אָבער יאָ. Okay, now we're having אַזוינס און אַזעלכעס. I'm not sure what this is, but. Da, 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 da. און איצט אַ רעקלאַמע פֿון Yiddish Broadcasting Network. אַזעלכס און אַזוינס. אַזוינס און אַזעלכעס. אוי, וויי איז מיר, מע קען משוגע ווערן פֿון דעם. וואָס איז געשען? אויב איך וועל נישט קריגן אַ nervous breakdown פֿון זיי, ווייס איך נישט. וועדליך, דו זעסט שוין, האַלט עס שוין נישט ווײַט דערפֿון. וואָס איז מיט דיר, מיירא? וואָס מיינסטו? וואָס איך מיין? קוק זיך אָן אין שפּיגל און זע, ווי דו זעסט אויס. ווי זע איך אויס? דו זעסט נישט אויס ווי קיין נאָרמאַלער מענטש. דו זעסט אויס ווי אַ בינטל נערוון. איך ווייס. אַבי דו ווייסט דאָך כאָטש. איך קען זיך נישט העלפֿן. איך האָב אַזוי שטאַרק ליב ייִדיש. איך רעד כּסדר מיט אַלעמען אַרום דער וועלט אויפֿן Zoom אַ גאַנץ מעת־לעת. נו, וואָס פֿאַר אַ פּראָבלעם איז דאָס? אוי, פּאַם, איך בענק נאָך דעם, איך זאָל קענען רעדן מיט מענטשן אַ גאַנץ סוף־וואָך אין אַן אָרט, וווּ מע הערט געלעכטער, געזאַנגען, הוליאַנקעס, וווּ מען עסט די בעסטע שפּײַז און מען גייט שפּאַצירן, אַלץ אויף ייִדיש, אין די שענסטע פֿעלדער און וועלדער. הלוואי געפֿינט מען אַזאַ אָרט. נישט געדאגהט, ס'איז פֿאַראַן אַזאַ אָרט, וואָס מע רופֿט וואָרטלי האָל. וואָרטלי האָל? וואָס? וווּ? ווען? אַ ייִדיש סוף־וואָך? באמת? יאָ, דער ערשטער ייִדיש סוף־וואָך אין דעם פֿאַראייניקטן קיניגרײַך וועט פֿאָרקומען פֿונעם 17. ביז 19. יוני 2022 אין וואָרטלי האָל. פּאַם, ווער איז דער מענטש? דו קענסט אים? פֿאַרברענגט אַ סוף־וואָך מיט אונדז, אין גאַנצן אײַנגעטונקען אין ייִדיש לשון, אין וואָרטלי האָל, אַ באַקאַנטער קאָנפֿערענץ־צענטער לעבן שעפֿילד. וואָרטלי האָל איז אַ מאַיאָנטיק מיט גרויסע שיינע גערטנער, וואָס זײַנען אידעאַל צוגעפּאַסט צו שפּאַצירן, פֿאַרברענגען, פֿאַרברענגען צוזאַמען און שמועסן אויף ייִדיש. דאָס איז אמת, אַ גאַנץ סוף־וואָך, אַזוי שיין, איך חלש שוין. דער סוף־וואָך וועט זײַן אַ פֿײַערונג פֿון דער ייִדישער שפּראַך אין דעם פֿאַראייניקטן קיניגרײַך. מען וועט האַלטן וואַרשטאַטן, דיסקוסיעס, מוזיק, שפּאַצירן, פּאָעזיע, פֿאַרווײַלונגען פֿאַר קינדער, אַלץ לויטן שטייגער פֿונעם זייער געראָטענעם מעלבורנער ייִדיש-סוף־וואָך און דעם ייִדיש-מאַראַטאָן פֿונעם פּאַריזער ייִדיש-צענטער. פּאַם, ער רעדט וועגן וווּ און וואָס, אָבער נישט וועגן ווען. ניין, ער האָט עס שוין געזאָגט. אָבער, פּאַניע דיקטאָר, נאָך אַ מאָל, זײַט אַזוי גוט. יאָ, פֿאַרשליסט די דירה, דאָס הויז, דאָס ביוראָ, פֿאָרט קיין וואָרטלי האָל דעם 17. יוני 2022. אָבער פּאַם, וווּ געפֿינט מען אויס ווײַטערדיקע אינפֿאָרמאַציע וועגן דעם סוף־וואָך? שרײַבט צו מיר, write to me, yiddishsofwoch@gmail.com. דאָס הייסט ייִדיש סוף־וואָך. at gmail.com. דאָס הייסט yiddishsofwoch@gmail.com. בראַוואָ, בראַוואָ, זייער שיין, מיירע, פּאַמעלאַ, ברוך און מישאַ. פֿאַרשרײַבט אין אײַערע קאַלענדאַרן די 17 יולי 2022. Very wonderful, Myra, Pamela, Baruch, and Misha. Write it down in your calendars, the 17th of July 2022. און איצט האָבן מיר אַ הפֿסקהלע. זײַט באַגריסט אַלעמען אויפֿן צווייטן טייל פֿונעם ייִדישן אָפֿענער מיקראָפֿאָן קאַפֿע. Welcome all to the second half of our Yiddish Open Mic Cafe. Okay, איך וויל אײַך דערמאָנען, זײַט אַזוי גוט און שיקט אַ מתּנה צום Afghan, what is it again, Bela? Afghan Ref? יאָ, דאָס, איז, Card דאָס charity. לינקל איז ווידער אין chat, אָדער Phil? Yes, I'd like to remind y'all to please donate to our charity this month. און אונדזער נאָענטסטער גאַסט איז Misha Shapiro. Misha Shapiro איז נישט קיין מיטגליד פֿון דעם מענטשלעכן מין. ער האַלט זיך פֿאַר אַן אַכט פֿוס. אַכט פֿיס, אַנטשולדיקט מיר. Michael Shapiro, Misha, in Yiddish, is not a member of the human race. He considers himself an octopus. אַך, אַ שיינעם דאַנק. דאָס איז אמת. דאָס הייסט, אונדזער מזל, אונדזער מזל שוין, מיר וואוינען אויפֿן וועג. עס זײַנען דאָ אַ פּאָר שורות אין ה' לייוויקס אויף די וועגן פֿון סיביר, וואָס האָבן צו מיר שטאַרק גערעדט. ער קומט צו דאָרף אין ווינטער אין סיביר אין מיטן נאַכט און מען לאָזט אים אַרײַן. ער זאָגט, אונדזער מזל שוין, מיר וואוינען אויפֿן וועג. איך בין געווען אַ גאַסן־היפּי און בין פֿיל מאָל אַרײַנגעקומען אין אַ שטאָט, וווּ איך קען נישט קיינעם און קען נישט די שטאָט. איך געדענק אַ מאָל, איך בין געפֿאָרן אין אַ קליינעם שטעטל אין אַריזאָנע אַן אונטערפֿאָרער. מיר זײַנען אַראָפּגעפֿאָרן פֿון די קליינע בערגלעך. עס איז געווען נאַכט און פֿאַר אונדזערע אויגן ליגן די ליכט פֿון דעם שטעטל אין טאָל. אפֿשר 15, 20.000 מענטשן. באַלד וועל איך זיך געזעגענען מיט די לײַט אין דעם אויטאָ. וואָס וועט געשען? און וואָס איז געשען? איך געדענק דעם מאָמענט פֿון אַראָפּפֿאָרן אין שטעטל און נאָך דעם גאָרנישט. איך געדענק אויך, אַז אַ מאָל זײַנען מיר אונטערגעפֿאָרן אין Cambridge, Massachusetts בײַ נאַכט. מיר זײַנען געגאַנגען אין Cambridge Commons. צוויי מענטשן זײַנען צוגעקומען צו אונדז. זיי האָבן געוואָלט רעדן וועגן נאַרקאָטיקן. איך וויל אַ זאַק העראָאין. I want a bag of skag. ווער רעדט אַזוי? צווישן די זאַצן האָבן זיי געפֿײַפֿט איינער צום אַנדערן. ווי עס פֿאַרשטייט זיך, זײַנען זיי פּאָליציאַנטן און דאָס פֿײַפֿערײַ איז זייער נישט אַזוי בסודיקער קאָד. מיר זײַנען געגאַנגען צו Harvard Yard. קיינער איז דאָרטן ניטאָ. אָבער די דרויסנדיקע טירן צו די סטודענטן־דירות זײַנען נישט פֿאַרשלאָסן און מען קען אַרײַן און זעצן זיך אויפֿן דיל. נאָך אַ פּאָר מינוט איז געקומען אַ וועכטער. וואָס טוט איר, gentlemen? מיר וואַרטן אויף אונדזער חבֿר. וואָס איז זײַן נאָמען? איך האָב פֿריִער געקוקט לעבן טיר. Mark Benson. אַ גוטן נאַכט, gentlemen. צי האָט ער אונדז געגלייבט? מסתּמא נישט. אָבער דאָס איז געווען Harvard. אין די אַלטע טעג. ער האָט באַשלאָסן, אַז מיר האָבן געוווּנען די שפּיל און איז געווען אַ לייט. אָבער נישט אַלץ איז אַלע מאָל געווען אַזוי לייטיש. אַ מאָל זײַנען מיר אונטערגעפֿאָרן אין לאָס-אַנדזשעלעס. מיט אַ מאָל זײַנען צוויי פּאָליציי־אויטאָס אונדז באַפֿאַלן. מײַן חבֿר האָט געהאַט אַ האַשיש־ליולקע און איז אַנטלאָפֿן. די פּאָליציי זײַנען אים נאָכגעלאָפֿן, צוריקלאָזנדיק איינעם. ער האָט אַרויסגעצויגן זײַן רעוואָלווער, אַרומגעפֿאָכעט מיט אים אין לופֿט און געשריגן: לויף! All right, run for it! איך בין פּלוצעם געוואָרן גאַנץ נאַריש, אײַנגעבויגן מײַנע אַקסלען און געזאָגט: איך גיי נישט ערגעץ וווּ. I ain't going nowhere. אַ ביסל לופֿט איז אים אַרויסגעגאַנגען און ער האָט צוריקגעשטעלט דעם רעוואָלווער אין דער קבורה. און מיר האָבן געוואַרט, ביז זײַנע חבֿרים זאָלן צוריקקומען מיט אונדזער חבֿר. אַזעלכע זאַכן זײַנען לאַנגע יאָרן געשען מיט שוואַרצע מענטשן אין אַמעריקע. מיר האָבן נישט גוט פֿאַרשטאַנען אין דער צײַט, אָבער ווען מיר האָבן אָנגעהויבן צו וואוינען אויסער דער געוויינטלעכער געזעלשאַפֿט, האָבן מיר וואָלונטירט צו זײַן שוואַרץ אויף אַ סעזאָן. Wow. זייער שיין. מישע, ווען האָסטו דאָס אָנגעשריבן? מיט אַ פּאָר חדשים צוריק. זייער שיין, אַן אייגן־געשריבענע דערציילונג. זייער שיין. לאָמיר אַפּלאָדירן, מישע, וווּנדערלעך. אונדזערע נאָענטסטע גאַסטין אָדער גאַסט איז אינעס גרינלאַנד. זי קומט צו אונדז פֿון בוענאָס אײַרעס. זי איז אַן אַקטריסע און אַ שרײַבער און דירעקטאָרשע פֿון טעאַטער. זי איז געבוירן געוואָרן אין דער אוקראַיִנע, איז געווען אַ באָליוויאַנער בירגערין און וואוינט אַצינד אין אַרגענטינע און זי פֿאַרווײַלט אונדז יעדע ייִדישע מיקראָפֿאָן־קאַפֿע מיט אירע חכמות, מיט אירע קאָמישע דערציילונגען, פֿאָרלייענונגען, איז לאָמיר מקבל פּנים זײַן אינעס. אַ גרויסן דאַנק אײַך. עס איז אַ גרויסער פֿאַרגעניגן פֿאַר מיר זײַן מיט אײַך אַלעמען און אַז איך האָב אײַך געקענט קענען אין Zoom. איך וועל אײַך דערציילן יעצט אַ קליינע אַנעקדאָט און דערנאָך וויל איך אײַנלאַדן אַלעמען, אויב איר ווילט, מיר זאָלן זינגען צוזאַמען עפּעס, וואָס איך האָב געמיינט, וואָס איך מיין, אַז ס'איז אַ ליד, וואָס איז פֿאַר אונדז אַלע, אַלע ברידער. יאָ? און כ'וועל אָנהייבן אײַך דערציילן, אַז ווען איך בין געווען אַ קליין קינד, האָב איך אַ מאָל געזאָגט צו מײַן טאַטן: טאַטע, וואָס איז אַ כעלעמער? אַ כעלעמער איז אַ שטיק נאַר, האָט ער געזאָגט. און פֿאַר וואָס אַ כעלעמער איז אַ שטיק נאַר? ווײַל ער איז געבוירן געוואָרן אין כעלעם, און אַלע געבוירענע אין כעלעם זענען נאַראָנים. און פֿאַר וואָס אַלע געבוירענע אין כעלעם זײַנען נאַראָנים? און ער האָט מיר געענטפֿערט אַזוי, ווי מען פֿלעגט ענטפֿערן די קינדער אַ סך יאָרן צוריק. ווען איך בין שוין געווען גרעסער, האָב איך זיך דערוווּסט, פֿון וואָס האַנדלט זיך דאָס פֿון כעלעם. כעלעם איז אַ קליין שטעטל לעבן וואַרשע, און מען זאָגט, אַז אין כעלעם זענען געבוירן געוואָרן אַלע ייִדישע נאַראָנים. און פֿאַר וואָס זאָגט מען אַזאַ מין זאַך? ווײַל אין אַמאָליקע צײַטן האָט גאָט געשיקט אויף דער ערד צוויי מלאכים, גרויס אַזוי ווי בערג, און קיינער האָט זיי נישט געקענט זען. איין מלאך האָט געהאַט אַ פֿולן סלויק מיט נאַרישע נשמות, און דער אַנדערער אַ פֿולן סלויק מיט קלוגע נשמות. זיי האָבן באַדאַרפֿט זיי צעשפּרייטן איבער דער גאַנצער וועלט. אָבער ס'איז געשען, אַז איין טאָג איבער אַלע טעג איז דער מלאך מיט די נאַרישע נשמות געפֿאַלן פּונקט לעבן כעלם. דער שרוק האָט זיך אויפֿגעעפֿנט און אַלע ייִדישע נשמות, נאַרישע נשמות, זענען געבליבן דאָרטן אין כעלם. און צוליב דעם זאָגט מען, אַז אַלע ייִדישע נאַראָנים זענען געבאָרן געוואָרן אין כעלם. אָבער איך איך ווייס אַז דאָס איז נישט אַזוי. איך מיין אַז זיי האָבן געהאַט אַן אַנדערן קוק איבערן לעבן, און זיי האָבן געקענט לאַכן פֿון נאַרישקייט פֿון מענטשן, ווייל אַלע מענטשן פֿאַרמאָגן מיר אַ ביסעלע קלוגשאַפֿט, אַ ביסעלע נאַרישקייט, און ווען מען לאַכט פֿון דעם אַנדערן, לערנט מען זיך אויך צו לאַכן פֿון זיך אַליין. און איך מיין אַז דאָס איז דאָס בעסטע וואָס מען קען טאָן אין לעבן. און יעצט וויל איך אייך איינלאדן מיר זאלן אלע זינגען אלע ברידער. און מיר זיינען אלע ברידער, אוי אוי אלע ברידער, און מיר זינגען פרייליך לידער, אוי אוי אוי. און מיר האלטן זיך אינאיינעם, אוי אוי זיך אינאיינעם, און דאס איז נישטא פאר קיינעם, אוי אוי אוי. אוי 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 אוי. אוי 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 אוי. און מיר פילן זיך אינאיינעם, און מיר האבן ליב דאך אלע, אוי אוי ליב דאך אלע, ווי א חתן מיט א כלה, אוי אוי אוי. אוי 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 אוי, אוי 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 אוי, אוי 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 אוי. אוי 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 אוי, אוי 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 אוי, אוי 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 אוי, אוי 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 אוי. אַ דאַנק אײַך אַלעמען. בראַוואָ, אינעס! בראַוואָ! שיינעם דאַנק פֿאַר דײַן אויפֿטריט. So I forgot to translate what I said about Ines. She's an actress and a writer and a director, a theater director. She was born in the Ukraine and was a Bolivian citizen, and now she's in Argentina. And every Yiddish mic, she entertains us with her wonderful, funny readings and her acting. And so thank you so much, Ines. Thank you. יאָ. Okay. אונדזער נאָענטסטער גאַסט איז אונדזער באַליבטער Steven Auggen, שמואל לייב, יאָ? שמואל לייב האָט אָנגעהויבן זינגען ייִדישע לידער מיט אַן ערך 40 יאָר צוריק. אָבער אין משך פֿון די פֿאַרגאַנגענע פּאָר יאָרן האָט ער זיך באַמיט, זיך צו פֿאַרבעסערן זײַן ייִדיש. ער איז דער איניציאַטאָר און דער מיטגרינדער, צוזאַמען מיט וויווי לאַקס און רחל וועסטן, פֿון אונדזער באַליבטער ייִדישער אָפֿענער מיקראָפֿאָן קאַפֿע. So our next guest is our beloved Steve Ogen. Steve started singing Yiddish songs about 40 years ago, but in the past year, he's been trying to improve his Yiddish. He is the originator and co-founder, along with Vivi Lax and Rachel Weston, of our beloved Yiddish Open Mic Cafe. אַ דאַנק, משהלע, אַ דאַנק. אַ Rolls Royce אָדער אַ Nissan Micra פֿון שמואל לייבל אוגינסקי. אַ טעקסט פֿונעם ראַיאָניקן מעדיצין־צענטער. אײַער קאָוויד־אײַנשפּריצונג, אַ באַשטעטיקונג פֿון אַ באַשטעלונג, דעם 5. פֿעברואַר 10:40 בײַם לאָקאַלן צענטער בקו הבריאות, האָט פֿראַגעס, קלינגט צו, אָבער ס'איז נישט געווען קיין נומער. עס מאַכט נישט אויס. מיט אַ וואָך צוריק האָט מײַן ווײַב באַקומען איר ערשטע אײַנשפּריצונג בײַם צענטער בקו הבריאות, וועלכע איז אַ גרויסע קליניק וואָס געפֿינט זיך 5 קילאָמעטער פֿון אונדזער שטוב. באמת איז אַלץ גלאַט אָפּגעגאַנגען מיט איר, אַחוץ איין פּיטשעווקע. זי האָט, זי האָט באַקומען די נישט ריכטיקע אײַנשפּריצונג. ווי אַזוי? מיר זײַנען געזעסן אין אויטאָ אינעם אָנגעפּאַקטן פּאַרקיר-פּלאַץ פֿונעם צענטער בקו הבריאות, וואַרטנדיק אויף איר ריי, ווען איך האָב געפּלאַפּלט, וועלכע אײַנשפּריצונג וועסטו באַקומען, די ראָלס-רויס אָדער די ניסאַן מיקרא? פֿאַר וואָס האָט זיך מיר פֿאָרגעשטעלט אַזאַ געפֿערלעכן שפּאַס? ווײַל דעמאָלט איז די גאַנצע פּרעסע פֿול מיט מעשׂות וועגן דער העכער אײַנשפּריצונג, פֿײַזער, און דער נידעריקער, אַסטראַזענעקע. שפּעטער, ווען זי איז צוריק שטאַרק אין כעס נאָך איר אײַנשפּריצונג, האָב איך געמורמלט, נו, נישט קיין פּראָבלעם, מען קען אויך פֿאָרן קיין בויבעריק אין אַ ניסאַן מיקרא. כּך הווה, דעם פֿינפֿטן פֿעברואַר פֿאָר איך אינעם צענטער בקו הבריאות באַקומען מײַן אייגענע ערשטע אײַנשפּריצונג. וואָס פֿאַר אַ חידוש, דער פּאַרקיר-פּלאַץ איז כּמעט ליידיק. מע דאַרף גראַטולירן דעם ראַיאָניקן מעדיצין-צענטער, האָב איך געטראַכט, אַלץ ווערט אַזוי גוט אָרגאַניזירט. האָב איך מיר אָנגעטאָן די מאַסקע און אַרײַן אינעם בנין. אַ מחיה, אַז ס'איז נישט קיין ריי. נישט ווײַט פֿון דער טיר געפֿינט מען דעם אינפֿאָרמיר-טיש הינטער אַ פּלאַסטישן עקראַן, וווּ עטלעכע מיטאַרבעטערס רעדן צווישן זיך. זײַט מיר מוחל, האָב איך זיך אָנגעפֿרעגט, אָבער וווּ באַקומט מען די אײַנשפּריצונג? לגבי אינפֿלוענציע, טײַערע, האָט איינער געענטפֿערט, און זיי האָבן זיך אַלע געוואָנדן צו מיר. ניין, קאָוויד! האָב איך אומגעדולדיק געמאַכט. אַנטשולדיקט, טײַערע, אָבער ס'וועט נישט זײַן קיין קאָוויד-אײַנשפּריצונג הײַנט, נאָר אינפֿלוענציע. דאָס קומענדיקע מאָל וועט זײַן זונטיק. באָבקעס! האָב איך אויפֿגערעגט אַ זאָג געטאָן. איך האָב געניטשעט אין די קעשענעס און איר באַוויזן דערנאָך די באַשטעטיקונג אויף מײַן מאָבילקע. דאָס העלפֿט ווי אַ טויטן באַנקעס, טײַערע, ס'דאַרף זײַן אַ טעות. נו, וואָס צו טאָן? ס'גייט מיר אין גאַנצן מיט דער פּוטער אַראָפּ. איך פֿאָר אַהיים, וווּ מײַן ווײַב האָט מיך געפֿרעגט, די ראָלס-רויס אָדער די ניסאַן מיקרא? גאָרנישט! אפֿשר איז דאָס געווען מײַן אָפּקומעניש? דו זעסט אויס אַ ביסל גרויליך. גיי שפּאַצירן אַ ביסל, האָט זי פֿאָרגעלייגט. דו קענסט שפּעטער אויספֿאָרשן וואָס איז געשען. מיט 20 מינוט שפּעטער, ווען איך בין שוין פֿאַרבײַגעגאַנגען די סטאַטוע פֿון אונדזער באַליבטן שלום ראַבינאָוויטשן און כ'האָב זיך אָפּגעשטעלט לעבן דעם ביוראָ פֿון דער כּתרילעווקער צײַטונג די יאַרמלקע אָפּצוכאַפּן דעם אָטעם, האָט מײַן ווײַב מיר אָנגעקלונגען. לויף גיך אַהיים! אַ דאָקטער איז געפֿאָרן אַהער אין שײַכות מיט דײַן אײַנשפּריצונג. דו מיינסט, טײַערע לייענערין, אַז ס'איז אַ קלייניקייט לויפֿן אַהיים נאָך 10 חדשים אָן קיין ממשותדיקע פֿיזישע געניטונגען? אַך, ס'איז לכל הפּחות גוט, האָב איך זיך באַרואיקט, אַז ס'איז דאָרטן אַ דאָקטער. מחוץ דער שטוב, ריטשענדיק שטאַרק אין כעס אין זײַן מאָבילקע, דרייט זיך אַרום אַ דאָקטער אַרום זײַן אויטאָ. פֿאַר וואָס האָט איר מיך אַרויסגעשיקט קיין כּתרילעווקע אויף אַ היים-וויזיט? אַ חולה, מישטיינס געזאָגט. ער איז געגאַנגען שפּאַצירן אַרום דעם געגנט, אָנגעטאָן אין אַן אַוועקוואַרפֿיקן פּלאַסטישן מאַנטל און אַ גרויסע מאַסקע, האָט ער מיר באַלד געגעבן די אײַנשפּריצונג אָן אַ וואָרט. דערנאָך איז ער צוריקגעפֿאָרן אין זײַן אויטאָ, אַ ניסאַן מיקרא, קיין בויבעריק. בראַוואָ, שמואל לייב! דאָס איז געווען וווּנדערלעך! אָ, נאָר דאָ אויף דער ייִדישער ייִדישער אָפֿענער מיקראָפֿאָן קאַפֿע קען מען געפֿינען נײַ געשאַפֿענע דערציילונגען. אָ, דאָס איז געווען זייער שיין, זייער קאָמיש. איך האָב צעפּלאַצט פֿון לעכטער, געלעכטער. אַ שיינעם דאַנק, שמואל לייב. אַ דאַנק. יאָ, עס איז געווען וווּנדערלעך. Um, so yes, only here on the Yiddish Open Mic Cafe can you can you find um, newly created stories in Yiddish by Shmuel Leib, Misha. This is wonderful, wonderful. I'm loving it. Okay, אונדזער נאָענטסטער גאַסט איז Sophie Korn. Sophie וואוינט אין קיעוו, אין דער אוקראַיִנע. זי האָט ליב צו שפּילן זיך מיט לשונות, און ייִדיש איז דער פּערפֿעקטער שפּיל־חבֿר. Sophie lives in Kiev, Ukraine. She loves playing with languages, and Yiddish is her perfect playmate. גוטן אָוונט. עם, גוט. עם, דיזײַן פּאַראַדיגמע. אַ, אַ ליד וועגן ייִדישער גראַמאַטיק. אה, איך בין אַ פּינטל אין מיטן אַלץ. איך ביסט דאָס פּנים, תּמיד אַקעגן. איך איז דער הימל, די ערד, דער ים. איך זײַט די קעלער פֿון פֿרײַנד און פֿײַנט. איך זײַנען טאַטע-מאַמעס מיט אונדזערע קינדער. איך בין אַן אַלץ אין מיטן אַ פּינטל. און דאָס איז אַ ליד פֿון יאַנקל קופּאַלאַ, וואָס איז זייער אַ באַרימטער, זייער אַ קלאַסישער שרײַבער. אָ, איך האָב, איך האָב ניט איבערגעזעצט. Sorry, I didn't translate the previous one. It was a, a poem about the Yiddish grammar. And thank you. דאַנק. Um, און דאָס איז אַ ליד פֿון זייער אַ באַרימטן, זייער אַ, עם, אַ קלאַסישן שרײַבער, פּאָעט פֿון בעלאַרוס, יאַנקל קופּאַלאַ. This is a poem by Yankel Kupala, a, a very um, famous and a, a, a classical um, Belarusian poet. און עס איז דאָ אַ, עס איז דאָ אויך אַ, אַ ליד צום זינגען um, פֿון דעם ליד. And there is also a, like a singing song, a musical song um, from this song, from this poem, with the words of this poem. Uh, און איך האָב דאָס איבערגעזעצט and I, and I translated it. Loosely. ווער זשע ביסטו? ווער זשע ביסטו? אונדזער, דאָיִק, וואָס זשע ווילסטו? לעבן, רואיק. ווי אַזוי זשע מיט ברויט און שמערץ? וואָס נאָך ווילסטו? דאָס פֿרײַע ארץ. פֿון וואַנען שטאַמסטו? פֿון מײַן שטעטל. וווּ לערנסטו תּורה? וווּ מען בעטלט? וואָס איז דײַן ברכה? בלוט מיט ביינער. וואָס ווילסטו ווערן? ניט קיין בהמה. וואָס איז? זייער שיין! אָ, עס גראַמט און אַלצדינג. דאָס איז געווען זייער שיין, Sophie. Very beautiful. It rhymes and everything. Sophie comes to us every time with her own poetry and with um, poetry, tra translated poetry. Thank you so much, Sophie. אַ שיינעם דאַנק, Sophie. נו, איך בין דער נאָענטסטער. איך בין דער נעקסטער. Oh, מע קען נישט זאָגן נעקסטער אויף ייִדיש. Um, so I'm next up. Um, איך בין מוישעלע אלפֿאנסאָ, ווי איר ווייסט שוין. איך בין אַ ייִדיש־לערער, איך האָב שוין געלערנט בײַם ייִדישן ביכער־צענטער. So I'm a Yiddish teacher. I've taught previously at the Yiddish Book Center און איך וועל לערנען אויך בײַם אַרבעטער־רינג. I'm also going to teach at the אַרבעטער־רינג, האָפֿנטלעך, hopefully. So איך באַטייליק זיך אין לערער־פּראַקטיקום דורכן ייִדישן ביכער־צענטער. און אונדזער לערערין, אונדזער לערערקע מרים טרין, האָט אונדז געגעבן אַן היימאַרבעט, אַן אויפֿגאַבע. So I'm participating in a Yiddish teacher's practicum through the Yiddish Book Center. And our teacher, who is Miriam Trin, gave us a little homework. She gave us a task to do. זי האָט אונדז געגעבן אַ ליד פֿון משה לייב האַלפּערן. און מיר דאַרפֿן דאָס אַנאַליזירן, שרײַבן אַ חיבורל, אָבער מיר דאַרפֿן אויך אָנשרײַבן אַ ליד אין דעם זעלבן סטיל. אין זעלבן סטיל. So she gave us a poem from Moshe Leib Halpern, and we were supposed to analyze the poem, but we're also supposed to write our own poem in the same style of that poem. איך האָב, דאָס איז נאָר אַ טייל פֿון ליד, איך האָב נישט, דאָס איז נישט דאָס גאַנצע ליד, ווײַל עס איז אַ ביסל, עס איז צוויי מאָל אַזוי לאַנג. אָבער נאָר צו געבן אַ טעם, ווי איז דאָס ליד. So this isn't the whole poem, this is like half of the poem because it's twice as long, just to give you a little taste of what his poem is like. So I'll read it out loud. מײַן אומרו פֿון אַ וואָלף, מײַן אומרו פֿון אַ וואָלף און פֿון אַ בער, מײַן רו. די ווילדקייט שרײַט אין מיר, די לאַנגווײַל הערט זיך צו. איך בין נישט, וואָס איך טראַכט, איך בין ניט, וואָס איך וויל. איך בין דער צויבערער און בין דאָס צויבערשפּיל. איך בין אַ רעדעניש, וואָס מאַטערט זיך אַליין, אַ פֿלינקער ווי דער ווינט, געבונדן צו אַ שטיין. איך בין די זומער־זון, איך בין דער ווינטער־קעלט, איך בין דער רײַכער פֿרײַנד, וואָס וואַרפֿט מיט גאָלדן געלט. איך בין דער יונג, וואָס שפּאַנט דאָס היטל אויף אַ זײַט און גנבֿעט פֿײַפֿנדיק בײַ זיך אַליין די צײַט. איך בין דער פֿידל אויך, דאָס פּייקל און דער באַס פֿון אַלטע קלעזמער דרײַ, וואָס שפּילט אויפֿן גאַס, וואָס שפּילן אויפֿן גאַס. איך בין דער קינדער־טאַנץ און בײַם לבֿנה־שײַן בין איך דער נאַר, וואָס בענקט אין בלויען לאַנד אַרײַן. איז מײַן טײַטש פֿון דעם איז עס זענען דאָ אַ סך אַספּעקטן פֿון דער מענטשלעכן פּערזענלעכקייט און אַז אין אונדז לעבן אַ סך סתּירות, יאָ, מיר זענען, אַלץ איז נישט שוואַרץ און ווײַס. So what I got from that is that there are many different aspects of the human personality. There's lots of contradictions in us. We're not, everything's not black and white. So this is the poem that I wrote in that, tried to write in that same style. גוט. מײַן כּוח פֿון אַ לעמפּערט און פֿון אַ פֿויליאַק מײַן הינערפּלעט. דער דראַנג שטופּט מיך פֿאָרויס. דאָס פֿוילעניש צעשטערט מײַן אימפּעט. איך בין דאָס, וואָס איך בין, ניט אַלץ, וואָס איך וואָלט געקענט. איך בין די אייגענע קייטן, די שליסל ליגן אין מײַנע הענט. איך בין אַ ריזיקע מיסטעריע, וואָס פֿאַרשטייט ניט זיך אַליין. אַ שיִער ניט אַנטפּלעקטער סוד, וואָס לאָזט זיך נישט דערגיין. איך בין די זונען־שטראַלן, איך בין דער קאַלטער שלאַקסרעגן. איך בין דער לויטערער הימל, די כמאַרעס, וואָס קומען מיר אַנטקעגן. איך בין דער הייסער חסיד, וואָס דאַוונט מיט אמתן בטחון. איך בין דער אַפּיקורס, זײַן אמונה אין גאַנצן צעבראָכן. איך בין אַ דערוואַקסענער מאַן, אַן אומאָפּהענגיקע נשמה. איך בין אַן אומזיכער קינד, וואָס גאַרט נאָך דער מאַמענס הסכּמה. איך זע אַן אַלט שטיבל פֿאַר מיר, פֿאַרוואַקסן מיט מאָך און גראָז. איך בין דער עלנטער חלל, וואָס שמאַכט הינטער די פֿענצטער אָן גלאָז. איך בין דער בעל גאווה וואס מיינט אז ער וועט לעבן לעולם ועד. איך בין דער בשר ודם וואס וועט זיך פארוואנדלען אין א שד. איך בין די חלומות און די שטרעבונגען וואס בלייבן מיר נאך אן א שיעור. איך בין די חרטה אליין וואס נאגט און נאגלט אין מיר. איך בין דער גלויבן אז דאס לעבן וועט יעדן קאיאר באנייט. איך בין די האפענונג וואס בליט ווי בלומען אין פרילינג צייט. זייער שיין. זייער שיין. מוישעלע, דאס איז געווען אזוי שיין און אזוי יא, שעפעריש, יא, זייער שיין. יא, עס רירט זיך, יא. יא. א שיינעם דאנק, א שיינעם דאנק. גוט! אונזער נאענטסטער גאסט, אויפטרעטער, איך דארף איך דארף זאגן ארויסטרעטער, יא, איז דזשעיק סניידער, און דאס איז אויכעט זיין דעביוט אויף דער אידישער אפענער מייק, מיקראפאן קאפעי. דזשעיק, דזשעיק שניידער איז אן איבערזעצער און ליטעראטור טוער וואס שטאמט פון די פאראייניגטע שטאטן און וואוינט אין בערלין. Jake Snyder this is also his debut at the Yiddish Open Mic Cafe. He is a translator and literary organizer born in the US and living in Berlin. Y lo escribió también en español, entonces lo voy a leer en español, que Jake Snyder es un traductor y organizador literario natural de los Estados Unidos y viviendo en Berlín. האַרציקן דאַנק. איך וועל נישט קיין סך זאָגן וועגן מײַן ליד, נאָר די שטים איז נישט מײַן שטים, אָבער מסתּמא וועט איר דערקענען די שטים פֿון אַנדערע מענטשן וואָס איר קענט. So I don't want to say too much about my poem, except that the voice of the poem is not my voice, and you might recognize the voice from other people that you know, perhaps as you started to learn Yiddish. צו אַל די רוחות, וואָס עפּעס שלעפּסטו זיך אַוועק אין אַזאַ אָרט, אַזאַ דאָרט? פֿאַר וואָס דאָרט? פֿאַר וואָס דאָ? נו? אדרבה, וואָס שטעל איך דיך אָפּ מיט אַזעלכע אומגעדולדיקע וואַליזקעלעך, מיט אַזעלכע פֿאַרבלאָנדזשעטע אייגעלעך, בענקענדיק נאָך אַן אַוועקגעשוועבט וועלטעלע? אַ יעדער האָט אַ זיידן. זיך צו עקשנען זיך און מיך צו דערמאָנען איז אַזאַ מין חוצפּה. און פֿון מיר ווילסטו אַן עצה? אדרבה, קודם כל דארפסטו א בילעט פאר א דאמפשיף אין דער פאלשער ריכטונג. דערצו, פארשטייט זיך, א קעשענע זייגערל, זאלסט נעבעך נישט אנקומען צו שפעט. אוודאי אויך א גילטיגע דורכגאנג וויזע מיט עטליכע חתימעטשקעס און שטעמפעלעך. און מער פון אלץ, א גאר זאטן מאגן, זאלסט חס וחלילה נישט הונגערן. נאר וואס זאגט דיין באלעבאס? גאר קיין פרנסה וועסטו סוף כל סוף נישט האבן. איך פרעג דיך נאכאמאל, פארוואס? לאז זשע דעם זיידן רוען, בעסער עסן און פארגעסן. וואס איז? זייער שיין! זייער שיין! דזשעיק, דזשעיק, דו האסט דאס אנגעשריבן? יא. אה, דאס איז געווען פרעכטיג, wow! אזא טאלאנט געפינט מען זיך דא, געפינט מען דא אויף דער אידישער אפענער מייק קאפע. There's so much great talent here at the Yiddish Open Mic Cafe. זייט אזוי גוט און זאגט אלע אייערע חברים אז זיי זאלן מיטקומען מיט אונז דעם קומענדיגן חודש. Please tell all of your friends they should come with us here next week, or next week, next month, אנטשולדיגט. דער קומענדיגער גאסט, דער אויפטרעטער, איז מייק הייזער. מייק הייזער איז א זינגער און א קאמפאזיטאר פון אידישע לידער. ער האט שוין אנגעשריבן ערך 20 מוזיקאלישע קאמפאזיציעס פון מרדכי געבערטיגן. און אַנדערע ייִדישע פּאָעטן. און ער אַרבעט אַצינד אויף אַ וועבזײַטל מיט אַלע די אָ לידער. ער וואוינט אין לאָנדאָן. Mike Heiser is a singer-composer of Yiddish songs. He has written around 20 settings of Mordechai Gebirtig and other Yiddish poets. He is working on a website for these songs, and he lives in London. אַ דאַנק. אה, דאָס, דאָס וועט זײַן אה, אַ ליד, וואָס די אָריגינאַל איז, איז געווען געשריבן אין פּאָרטוגעזיש פֿון, אה, פֿון מײַן ווײַב אה, ראַכעל פּײַווע-הײַזער. אה, דאָס רעדט וועגן אונדזער לעבן אין די איצטיקע צײַטן, אין, אה, אין פֿאַרשלאָסנקייט, אה, lockdown. אה, און דאָס רעדט, אַז, אה, אַז, אַז מיר זענען נישט צום סוף, נישט נאָר אין דעם עטאַפּ פֿון אה, דרײַ פּינטל. אה, איך, דער, דער איבערזעצונג אויף ייִדיש איז מײַנע און איך האָב אויך אה, געטאָן אַן איבערזעצונג אויף ענגליש און די מעלאָדיע איז אויך מײַנע. So this is an original poem. The original poem was written in Portuguese by my wife, uh, Raquel Paiva Heiser. The translation into Yiddish and the English translation is mine. It talks about our current life in lockdown, that we are not, haven't quite reached the full stop, but that we have just reached an ellipsis. אוי, ווי האָט אונדזער לעבן געענדערט פֿונעם אָנהייב דעם פּאַנדעמיע. באַליבטע, ווײַט פֿון די אויגן אין אונדזערע פֿאַרנומענע געדאַנקען. ס'איז דאָ אַ פּלוס, ס'איז דאָ אַ מינוס, אויסלערנען זיך נײַע זאַכן, איבערחזרן כּמעט פֿאַרלוירענע זאַכן. פֿאַרשלאָסנקייט לערנט אונדז דעם ווערט פֿון אַן ענגער האַלזונג, צו האַלטן אונדזער היים גײַסטיק און פֿיזיש אין גוטער אָרדנונג. ס'איז דאָ אַ פּלוס, ס'איז דאָ אַ מינוס, אויסלערנען זיך נײַע זאַכן, איבערחזרן כּמעט פֿאַרלוירענע זאַכן. זכרונות פֿון קומען און גיין, זכרונות פֿון וואַרשע, פֿון זײַן בײַם מאָנומענט פֿון די העלדן פֿון געטאָ. ס'איז דאָ אַ פּלוס, ס'איז דאָ אַ מינוס, אויסלערנען זיך נײַע זאַכן, איבערחזרן כּמעט פֿאַרלוירענע זאַכן. דער חוש פֿון אַ גרויסער משפּחהדיקער ראָד, אויפֿגערודערט פֿונעם אוניווערסאַליזם. טרעבלינקע מיט זײַנע שטיינער פֿול מיט טרערן, די פֿאַרגאַנגענהייט איז נאָר אַ זכּרון. ס'איז דאָ אַ פּלוס, ס'איז דאָ אַ מינוס, אויסלערנען זיך נײַע זאַכן, איבערחזרן כּמעט פֿאַרלוירענע זאַכן. צוריק צו דעם נײַעם ווירקלעכקייט, וווּ מיר פֿירן ווײַטער אונדזער האַלבע פֿרײַהייט. פֿון שילדונג ביז מאַסקעס, מיר זײַנען נישט צום פּינטל, נאָר אינעם עטאַפּ פֿון דרײַ פּינטל. ס'איז דאָ אַ פּלוס, ס'איז דאָ אַ מינוס. אויסלערנען זיך נײַע זאַכן, איבערחזרן כּמעט פֿאַרלוירענע זאַכן. זייער שיין! זייער שיין און זייער אמת, און דאס איז דיין ווייב וואס האט געשריבן אויף פארטוגיזיש. Yes. Olá. Oi, tudo bem? Tudo bem. Ótimo, muito bonito, muito bonita a canção. Ou a música, desculpa, a poema. Obrigada. זייער שיין, Michael, very beautiful, Michael, that was wonderful. איצט קומען מיר אָן צום באַדויערן צו אונדזער לעצטן אַקט הײַנט. אָבער מיר קענען זיך פֿרייען, עס איז ביילע באָרץ, מיר האָבן זי זייער ליב. So unfortunately we've come to our last act, but we can be very happy because it's our Bela Bortz who we love. ביילע באָרץ האָט אָנגעהויבן צו זינגען ייִדישע לידער מיט דער משפּחה אין אירע קינדער-יאָרן. Yes, I can. זי איז אַ פֿאַרשטום זיך, יאָ, אַ דאַנק. זי איז אַ רבֿקה, אָדער אַ רבקה. זי האָט געשריבן אַ דאָקטאָראַט וועגן מוזיק פֿון די רעפֿאָרמערע שולן. זי זי רעפֿערירט אין ניוקאַסל אוניווערסיטעט און לערנט זיך חזנטע. So Bela Bortz began to sing Yiddish songs with her family in her childhood years. She's a rabbi. She wrote a PhD on music of the Reformed synagogues. She lectures at Newcastle University and is studying to become a chazanta. אַ דאַנק, משהלע. און דערצו האָב איך נישט קיין שטים, נישט קיין סך שטים נאָך דעם, נאָך די ימים נוראים. So, איך האָב געוואָלט זאָגן, אַז דינסטיק אָדער מיטוואָך, דאָס ווענדט זיך, האָבן מיר שמחת תורה. שמחת תורה קומט נאָך אָדער פֿאַרבונדן מיט אָדער נאָך שמיני עצרת, וואָס איז דער סוף פֿון סוכות־צײַט. און אויף שמחת תורה ענדיקן מיר מיט דער טויט פֿון משהן און און געזאַמט הייבן מיר אָן מיט דעם די מעשׂות פֿון דער באַשאַפֿונג. אָבער היר, דאָ איז אַ ליד געשריבן דורך מאַרק וואַרשאַווסקי. אָ, איז נאָך אַ שורה מוז קומען, וויווי. עס קומט אַ שורה אויף ענגליש. וועגן שמחת תורה, אָבער נאָר פֿון טרינקען, טרינקען ווײַן. דאָס אינטערעסירט די ייִדן. ניין, צוריק, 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 יאָ. און איך האָב געשריבן אַ נײַע, עפּעס נײַעס, אַ נײַע פּאָר שורות. דו קענסט ראָטן, וועלכע איז, איז מײַנס. Okay. קינדער האָבן שמחת תורה, שמחת תורה אויף דער גאַנצער וועלט. תורה איז די בעסטע סחורה, אַזוי האָט דער רבי מיט אונדז געקנעלט. אוי, וויי, אוי, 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 פֿריילעך קינדער, אָט אַזוי, רענדלעך פֿאַלן פֿאַר אַלע זעק, פֿריילעך אָן אַן עק. דבֿורה, גיב מיר די נײַע קאַפּאָטע, איך וויל זי אָנטאָן טאַקע אַצינד. איך וויל דיר זאָגן, אַלצדינג איז בלאָטע, אַבי מ'איז ברוך השם געזונט. אוי, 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 פֿריילעך קינדער, אָט אַזוי, רענדלעך פֿאַלן פֿון אַלע זעק, פֿריילעך אָן אַן עק. דבֿורה, גיב שוין נאָך אַ גלעזל פֿון דעם יום־טובֿדיקן ווײַן. וואָס האָסטו אַראָפּגעלאָזט דאָס נעזל? אַראָפּ אין מײַנע שׂונאימס טאַטן אַרײַן. אוי וויי, דבֿורה, וואָס האָסטו מורא? כ'בין אַ ביסל פֿריילעך, קאָן איך שטיין. דבֿורה לעבע, אין שׂימחת תּורה, ווער איז ניט פֿריילעך? זאָג אַליין. צי עס דרייט זיך מיט דיר די גאַסן, צי עס דרייט זיך מיט מיר די שטוב. דבֿורה, אָט האָסטו באמת גענאָסן, לעבן זאָלסטו, דאָס לעבן איז ליב. אוי, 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 פֿריילעך קינדער אָט אַזוי, רענדלעך פֿאַלן פֿון אַלע זעק, פֿריילעך אָן אַ זעק. אוי, וואָרען, ניין, טרויעריק מיט דער תורה טאַנצסט דו אויך. קום, מיר גיין צו אַ כאָרשול, טאַנצסט דו דאָרט מיט גרויסער כּוח. שמחת תורה פֿון גאָט אַ מתּנה, זאָל אונדז תּמיד היילעך זײַן. אַפֿילו די שטערן מיט דער לבֿנה זענען געגאַנגען טרינקען ווײַן. אוי, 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 פֿריילעך קינדער אָט אַזוי, פֿריילעך פֿאַרלאָרן אַלע זעק, פֿריילעך אָן אַן עק. אוי, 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 פֿריילעך קינדער אָט אַזוי, פֿריילעך פֿאַרלאָרן אַלע זעק, פֿריילעך אָן אַן עק. זייער שיין! פֿריילעכן יום־טובֿ, די בעלע באָרץ ensemble מיט אירע הינטעלעך. יאָ. בעלע באָרץ ensemble. אַ משפּחה־כאָר. Okay, איך וויל זאָגן אַ פּאָר ווערטער צו און וועגן סטיווענען, סטעפֿאַנען. סטיווען האָט מיט וויוויען רחל אַזוי ווײַטער געזאָגט, געגרינדעט דער Yiddish Open Mic Café און איז געווען די קאָאָרדינאַטאָר ביז איצט. ער איז געווען קוואַל פֿון ענערגיע און אידעען, אָבער ער וויל אַ ביסל ווייניקער האָבן צו טאָן. און הײַנט וויל איך זײַן די קאָאָרדינאַטאָרין. אָבער סטיווען, אַ האַרציקן, שיינעם, גרויסן דאַנק פֿאַר אַלץ און שכּוח. ער בלײַבט אַוודאי אַ טייל פֿון אונדזער אָרגאַניזאַציע committee. So I wanted to say a few words now about and to Stephen. As you heard earlier, he founded with Vivi and Rachel Weston the Yiddish Open Mic Cafe, and he's been the coordinator until now. He's been a powerhouse of energy and ideas, but he wants to do a little bit less now. And so from now, I am the coordinator. So we thanked him with all our hearts, souls, and mights for all that he's done. The dogs are joining in too. And say שכּוח, and we, just to reassure you, he is going to remain part of our coordination committee, our organizing committee. So thank you very much. Everyone shall show their thanks and gratitude to what Stephen has שיינעם done. דאַנק, סטיווען! סטיווען! אוי, סטיווען, מיר האָבן דיך ליב. אוי. יאָ. ביסט אונדז צום האַרצן. ליב, מיר האָבן דיך ליב. גוט. אַ גרויסן דאַנק אַלעמען. דער קומענדיקער ייִדיש אָפֿענער מיקראָפֿאָן וועט זײַן אַ טייל פֿון דער ציצית פֿעסטיוואַל, ציצית Jewish Fringe, יאָ. און זיי וועלן האָבן אַ פּאָר ייִדישע זאַכן, בדרך־כּלל זיי זײַנען אין פּערשוין, אין צוויי דאָ די ייִדישע זאַכן זענען אין לאָנדאָן, כּולל זײַן איינער פֿון מײַן, און איינער איז אין בירמינגהאַם, אָבער אונדזער ייִדיש אָפֿענער מיקראָפֿאָן וועט זײַן נאָך אַמאָל online ווי געוויינטלעך, אַז איר וועט באַקומען די זעלבע בליצפּאָסטן מיט די דעטאַלן. Okay, so the next Yiddish Open Mic Cafe is going to be part of the Tzitzit Jewish Fringe Festival that is running in London during October. There are a lot of events in person and it's worth looking at. There are three Yiddish events, including one of my own. But the next Yiddish Open Mic Cafe will be online, as always, with Zoom, and you will be getting the details about it. But anyone who is in London, go and have a look at the Fringe program. There's tons of stuff, really interesting things. And if you're not in London, there are a few things online, not that many actually. But we're online, and you will receive an email with the information as usual. If you're not for any reason on our email list, do write to us at the Yiddish Cafe.